Mwnak phan hamyano mechenwi kaham tubunai mwtai. Chini ama, chini ama Osa, ama Durga. Keboni Durga, keboni Durgoti Nasini, keboni Ambema. Chini koktwi khe Osa. Saimano chini laibuma bai kwrwngjak. Tamoni hwnmale chini rwchapmungo se chwng ama Osani kok khwnai phaio. Ama Osa bisi khonchorwi chwngno hamari rwna bagwi phai tongo. O Osa mwtaino rwgwi chwng belai belai khe tongthok lainai. O tongthokmungno khao tonwino chini tinini panda, cherairokni panda. Khulumkha, jotonono tini chini cherairokni pandao lamsogo. Chini tinino pandao sokphaijak bwsate bwsate kuya bwsasong, hwnkhe phaidi puilao borokni sinimung rwi rwano. Ayang twi guitar twijak tongo Serion Debbarma, bini ganao tongo Hamsini Debbarma, bini ganao tongo Bhargav Debbarma, aboni ganao tongo Naisi Debbarma, tei ani ganao tongo Animari Debbarma. Hwnkhe masing saslang obo hai mol soklaimani jora tei nokhla kwraijak hengra bubar bai mwchangwi phaio Osani mwtai bai. Hwnkhe norok jotono Osa mwtaini terni bagwi khatung khajang laijakna? Jotono khatung khajang laijak nungnai, hwnkhe chini pandao norok puila tamo khwna rwnai? Chwng pal khe rwchabwi khwna rwnai. Do khe. He tak duma dum, tak duma dum, kham le pung te kha. O khorang no khwnai ani khapang swrang kha. Tak duma dum, tak duma dum, kham le pung te kha. O khorang no khwnai ani khapang swrang kha. Hegera bubar pantwi thai mwchangwi phaikha. Sal kolokma ulo ama Osa le phaikha. Phaikha Osa mwtaini sal. Phaikha Osa mwtaini sal. Phaikha Osa mwtaini sal. Phaikha Osa mwtaini sal. Chwng le rwngya, chwng le sijaya, nono kwtwi khe romwi ringnani. Chati sogwi chwng khulumnai, nwng se chwngno hamari rwsinai. Chwng le rwngya, chwng le sijaya, nono kwtwi khe romwi ringnani. Chati sogwi chwng khulumnai, nwng se chwngno hamari rwsinai. Rwchap sidi nwngbo, mwsa sidi nwngbo, Osa tei bwswk tongsinai. Tini tongthok salo, phaidi joto palo, halo kwtal manjunai. He tak duma dum, tak duma dum, kham le pung te kha. O khorang no khwnai ani khapang swrang kha. Tak duma dum, tak duma dum, kham le pung te kha. O khorang no khwnai ani khapang swrang kha. Hengra bubar pantwi thai mwchangwi phaikha. Sal kolokma ulo ama Osa le phaikha. Phaikha Osa mwtaini sal. Phaikha Osa mwtaini sal. Phaikha Osa mwtaini sal. Phaikha Osa mwtaini sal. Nwng le chwngno hamari rwdi, kha bai khano mwchang rwsidi. Kiphil teisa thangmani ulo, nwng le chwngno pogwi da thangdi. Rwchap sidi nwngbo, mwsa sidi nwngbo, Osa tei bwswk tongsinai. Tini tongthok salo, phaidi joto palo, halo kwtal manjunai. He tak duma dum. khorang serangkha. Hengra bubar pantwi khai mwsangwi phaikha. Sal kolokma ulo ama osa le phaikha, phaikha osa mwtaini sal. Phaikha osa mwtaini sal. Phaikha osa mwtaini sal. Phaikha osa mwtaini sal. Ba, khwnathok sukha nokni Ama Osano lobwi rwchapjak rwchapmung. Ama Osa eba Durga Puja, abo Hindu dormo o poito chanairokni kaisa kotor kuk ter hwnjago. Ama Osano bisi burum burum borom rwlaiwi chwng mwtai rwlaio. Osa eba Durga Puja tamni rwjak, buphuruni simi rwjak, abo twi bo poito chajak kothoma kwbangmano tongo. Abo tini ang norokno sai khwna rwano do. Aboni bisingo puila poito chanairokni koktwi hinkhe Ram. Norok Ram ni bumung khwna khwna le Sri Ram. Bo bai o Longkani raja Rabon choba rwlai phuru Rabonno mechenna bagwi Sri Ram Ama Durga eba Ama Osani aro phan kotor mannani bagwi Ama Osano puila mwtai rwmani hinwi sajago. Hwnkhe nokno teibo Osa ni kok sai khwna rwnai, aboni sai swkang chwng tabuk Hamchini ni khuktwi koktang tangsa khwna laianw. Khulumbai khe jotono no, ani koktangni bumung wngkha Osa mwtai. Himdi tho thalainai, Osa mwtai nailainai, Osa mwtai naithothok, ba bwswk tongthothok, lama kupulung bororok, Osa mwtai nainairok, ri kwtal kanlai, yaklap kwtal kalai, khatung khaja jotono naina thango Osano, mwnai dati himdi ba, mani yak romdi ba, romdi yak kwrak khai yakar khele kwmanai. Chwng tei tangsa koktang khwnalaianw ani marini khuktwi. Koktangni bumung Osa ma. Osa phaika, bisi guriwi phaika. Kham tamdi bisma koldi, koldi nini yakno. Tamdi khase ghonta, himdi pal baksa. Tongthokdi joto thansa. Sadi, hindi, Ama Durgani mung nahadi. Naphaina hinwi khum perwkha. Bata bubar ulo bubar joto pekhokka. Osa phaika, bisi guriwi phaika. Osa mwtai phuru chwng jotono khatung khaja wnglaio. Hwnkhe ang norokno tei kaisa awaijak kothoma abo sai khwna rwanw. Mohisasur hwnwi khoroksa burasa tongmani. Bo mwtaini thani o suriwi aswk khe phan kotor mankha, bo kebono kiriliya, thwiyani omor mankha. Do, hwnkhe bo abo hai thwiyani omor manmani bagwi buino satok pitok khaisukha, kebono bo kiriliya. Bo aphano twi jotono amang chimang nanglaijak. Hwnkhe bono domon khainani ba bono bwtharnani bagwino chini Ama Osa, Durgani achaimung ba Durga mwtai aphuru phaiwi a Mohisasur je burasa tongmano bwtharo. Aphuruni simino Ama Osano mwtai rwjago hwnwi bo sajago. Hwnkhe chwng pandao tei tangsa koktang khwnalaianw Naisini khuktwi. Koktangni mung Osa mwtai hwnkhe no. Mwtai phaithun joto mwnwithung Osa mwtai phaio. Osa mwtai hwnkhe no kwtal kanmung kwtal chumung jatre pochamung. Osa mwtai hwnkhe no motom hengwra bubar, twio kuphungjak sampla bar. Osa mwtai hwnkhe no nobar mwsao kaicherao, pantwi kisi jabrao, tongthok twibomo rungchokmung pal khe berai laimung. Khwnathok sukha Naisini koktangbo. Chwng sai mano, chini laibuma bai Osa mwtai kwrwngjak. Chini rwchapmung, chini tongmung chamung, joto jagao no chwng Osa mwtaini kok khurchajak mano. Chwng bono suri laio, haiya da, chini hamkraini bagwi mwtai rwlaio. Haino hai chwng tai tangsa norokni khuktwi rwchapmung khwnalaianw. Bisi khonchorwi phaina nangnai nono Osama. Khamni khorang khwnarwk, Osa phairwk phairwk. Khamni khorang khwnarwk, Osa phairwk phairwk. Ama hayung gwnangwi nini mohima. Nini ani nogo tini phainai Osama. Bisi khonchorwi phaina nangnai nono Osama. Osama, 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 Osama. Raja bwkai Osano, Kangal bari o Mamita, Hengra bubar bari tini, Aichuk mwchangwi phaikha. Khamni khorang khwnarwk, Osa phairwk phairwk. Khamni khorang khwnarwk, Osa phairwk phairwk. Ama hayung gwnangwi nini mohima. Nini ani nogo tini phainai Osama. Bisi khonchorwi phaina nangnai nono Osama. Khamni khorang khwnarwk, Osa phairwk phairwk. Khamni khorang khwnarwk, Osa phairwk phairwk. Ama hayung gwnangwi nini mohima. Nini ani nogo tini phainai Osama. Osama, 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 Osama. Belai no khwnathok borokni rwchapmung, Ama Osano lobwi rwchapmani. Bisi khonchorwi chini Ama Osa phai tongo, jotono hamkrai hamari rwna bagwi. Ao, chini rwchapmungo tongo, Raja bwkaio Osani mwtai, Kangal Mamita rwo. Raja bo tano misimo thwna, Kangal tokta khum tharo. Abo bwswk se kwcham. Ao, chwng saimano, Bubagrani molni simino chini oro Osa kaijagwi phaio. Chini Tripura o Osa mwtai kaijak phaimani norok Durga Bari o mwtai da naikha? Naikha na? Abo chini nuyungma ni gana o ya diba nok? He da? Hwnkhe aro Osa kaijago bisi burum burum, Bubagra Krishna Kishore Manikya ni molni simino aro Osa rwjagwi phaio. Hwnkhe chwng Osani kokbo salainai, teibo chini laibumano khursa lainai, aboni se swkang tei tangsa koktang khwna laianw ani marini khuktwi. Koktangni mung wngkha Mwchangjak Jora. Osani sal phaikha chini mwchangjak jora tini. Aswk jorao hingra bubar barwi mwchangri tonikha jorano bahai motom sarwi. Khapang khulugwi tongthogo tini, khatangwi phaio samno jani. Tal mwnwio athukrino logio toniwi tongthogwi phunukgo bini pohorno rwwi. Pahar, pohorni phan bai kwmai thang mwnangrok bwswk se tongthok o jorarok. Mwchangjak jora tini Osani sal phaikha chini. Nwng omo hai kheno teibo kaham kaham koktang khwna di do. Ao, belai no khwnatok kha. Nwng omo hai khe teibo khwnatok khwnatok koktang sawi khwna rwdi do. Chini laibumao norok Osa mwtai ni kok ang nokno sai tongya diba? Aboni bisingo Durga Bari o bisi burum burum no mwtai rwjagwi phaio. Chwng aro thangwi khulum laio, suri laio, Osa burum burum aro chwng thangwi nailaio. Haiya diba chini hamkraini bagwi. Hwnkhe abo boro saidema norok chini nuyungma kwrwi da Rajbari, aboni gana ya diba abo? Haiya da? Hwnkhe aro thangwi chwng Ama Durga no khulum laio. Hwnkhe chwng Osa mwtaini kok teibo salainai, aboni se swkang tabuk Bargobni khuktwi koktang taisa khwna laino. Khulumkha, ani koktani bumung kha Osa Jora. Sachwlang thangwi masingja phaio, Osa mwtai bo phaio. Khaisrang baro, hengra baro, Osa mwtai bo phaio. Richum kwtal bai Osa thanglaio, yakung mwtai Osa nalaio. Ama babu song maikhung sanglaio, kha kwtwi manwi terni pai rio, paithago Osa thango, bisa nasingwi tongo. Hwnkhe chwng boro tongmani Durga, ama Durgani kokno salai tongmani haiya da? Hwnkhe Durga bario je mwtai tongmani, aroni kok ang nokno tabuk sai khwna rwmani do. Norok sai da man ama Durgani kaibwswk yak tong? Sai da man kebo? Kaibwswk tong? Sai manya da? Ama Durgani yak 10ta eba kaichi na, ukulogo yak chwng nukya da 10ta? Hwnkhe amo bisingo chini Durga bario hwnkhe amani yak eba ama Osani yak kainwi. Abono kaisa kothoma ang nokno tabuk sai khwna rw. Abo bubagrajwk Sulokhana Devi imango nugo ama Osani kaichi yak nugwi kirijak phu. Hwnkhe ulo a ama Osani kaichi yakno nugwi kirijakmani kokno khwnawi bubagra tei mwtai rwnai pujarirok aphuru isirijwk se kirijago hwnkhe ba chwng mwtai ama Osani yak kainwi khaiwi mwtai rwlai siwano tei kaichar khe ba ukuluk phan tong situng hwnwi hai hwnwi aphuruni simi Durga bario khai Osa yak kainwi bai mwtai rwjago. Tak sai de mankha? Hwnkhe tabuk chwng haino hai tai tangsa rwchapmung norok wngthani khwnalaiya khai. O ma Durga ma nasing tongo. Nwng phainai hwnwi. Ani ma, nini ma, jotoni ma. Ani ma, nini ma, jotoni ma. Osa se sabola, Osa se sabola. Bo wngkha Ama Durga, Ama Durga, Ama Durga, Ama Durga. Ani ma, nini ma, jotoni ma. Ani ma, nini ma, jotoni ma. Sadi, hindi, Ama Durgani mungno nahai joi. Ma phainai hinwi khum perwkha, bata bubar ulum bai joto mekhukha. Ma phainai hinwi khum perwkha, bata bubar ulum bai joto mekhukha. Yaksi yagra joto naithokha. Abo mani bagwi, abo mani bagwi. Durga ma, o Durga ma, chini ma, o Durga ma. Ani ma, nini ma, jotoni ma. Ani ma, nini ma, jotoni ma. Sadi, hindi, Ama Durgani mungno nahai joi. Ama Osa chini bagwi hamkrai tubuo, chini bagwi tongthokmung tubuo. He da, chwng Osa mwtaio bono khulumlaio, surilaio. Chwng Osa mwtaino twiwi kothoma salai tongmani he da, bini laibumano khurchai salai tongmani. Chwng teibo salainai, aboni se swkang tabuk sabo koktang sai khwna rwnai Naisi, Naisini khuktwi tei tangsa koktang khwnalaiya. Koktangni mung Bwswk Naithokma. Hengra bubar baro, osani mwtai phaio. Bwswk se naithokma, bwswk se tongthokma. Lama harpe grankha o jadu, bwswk se tongthokma, bwswk se naithokma. Ama phaina hinwi hukni mai munkha, siping bubar, khumchak bubar perwi mwchangkha. Phungni simi khamni khorang khunju nangphaikha, bisi khonchorwi ama osa nogo phaiphikha. Belai khwnathok kha nini koktang. Chwng tabuk obo hai kheno osa mwtaino naisingwi tongthok laijak jotono, hai da? Hwnkhe chini laibumani kokno teisa khurchai sawano, chwng chini mukumu, chwng tabukbo nugo, hai da? Ama osani sobi murao chakrama norok khe khwnakamung? Aro hatai sakao holongo mangpili rikjak, ama osa haino bini bo kaichi yak, bini ama osani tongma haino yak 10ta hai da? Abo hai nugo chwng a sobi murao thangkha hwnkhe aro hataio mangpili rikjak. Hwnkhe chwng tabuk tai tangsa koktang khwnalaiano ani marini khuktwi. Ani koktangni mung wngkha Osa Phaika. Phaika osa mwtai chwngbo tongnai tongthoklai. O mwnaiti khwnadi khamni khorang dom dom, borok phaio hom hom. Tongthokma bara tini le mwsaibo nainai kisa le nana dadu song phaijak, osa nainai achukjak. Mwtai khulumo ochairok berai tongo cherairok. Ani koktang oron paikha, hambai. Au, ani marini koktang bo belai belai khe khwnathok sukha. Ama osa, osa. Chwng bono bisi burum burum khulum laio, bini thani bor san laio, chwngno hamari rwthung, chwngno chwnasai tongthung. Dophao, swngcharo, hayungo chwng kuchuk khe thang manthung hwnwi khulum laio, suri laio. Chwng bono chini hamkraini bagwi chini tongthai jai jai khe tongmanani bagwi khulum laio. Chini cherairokni thinangno chwngsa rwthang wngthung, chwngsasa khe bongno kaham kwrwng khe tonnani wngthung, obo hai ama osani thani chwng surio, khulumo. Hwnkhe tini chini cherairokni panda obo swk jora nwng situng paithago haino hai borokni khuktwi tai tangsa rwchapmungni bisingtwi chini o pandano muthupsino. Haino hai jotono no ama osa terni kha kaham tei tongthokma yapharwi chini panda orono mwthakha. Joto kaham tongdi, hambai, khulumkha. Aichuk hengra barkha, kaichira bubar barkha. Aichuk hengra barkha, kaichira bubar barkha. Maising sajwla seklai ma jora, maising sajwla seklai ma jora, awar mai tharok mai chuthai chukha. Ama osa le phaikha, o jadu, ama osa le phaikha. Ama osa le phaikha, o jadu, ama osa le phaikha. Aichuk hengra barkha. Kaichira bubar barkha. Raja bo kaio osani mwtai kangal mami tario. Raja bo tano misi mothwna kangal tokta khum tharo. Kangal tokta khum tharo. Maiba khulba kholwi rwnai, dukho birman swkamnai, hamya phanrok sokomornai, swngcharo khakchangma tubunai. Maiba khulba kholwi rwnai, dukho birman swkamnai, hamya phanrok sokomornai, swngcharo hamjakma tubunai. Nwng le ama jotoni buma, nokha hamang patal kwrwngjak mohima. Nwng tongo jadu. Ama Osa le phaikha. Ama Osa le phaikha, o jadu. Ama Osa le phaikha. Aichuk hengra barkha. Kaichera bubar barkha. Aichuk hengra barkha. Kaichera bubar barkha. Maising sajwlang seklaima jora. Maising sajwlang seklaima jora. Awar mai thangrok mai chuthai chukha. Ama Osa le phaikha, o jadu. Ama Osa le phaikha. Ama Osa le phaikha, o jadu. Ama Osa le phaikha. Aichuk hengra barkha.